Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. ХӀара кхайкхам а вайнахе беш бу, вайна ма-хаъара, маьждигаш а дӀакъевлина ду. ТӀаккха хӀокхара хьан мича хенахь доьллийта а ца хаьа. ТӀаккха вай хӀара маьждиг а хьадиллина а дуккха хан яц, тӀаккха кхузахь а аша дина долуш долу адам кху чу догӀуш адамаш, цара дина долуш долчу накъосталлах а, церан сагӀанах лаьтташ ду хӀара, АллахӀ Дала сагӀа дойла шу иза. ТӀаккха тахана кху чу адам догӀуш ца хиларе терра, вай арендный оплата ю 1787 евро. Арендный оплата дӀайилла езаш хуьлу кхузахь а. ТӀаккха цунна хӀинца и адам догӀуш ца хилча, аша накъосталла вай оха реквизиташ кху бухахь хир ю шуна, аша накъосталла ца дича аьтту бац, Дела реза хуьлийла шуна. Ас АллахӀ Дала шу дайшна, наношна тӀера, йижаршна, вежаршна тӀера, шуна тӀера, бо дисанчунах беркат деш, лаьттара хьалаболучу баланах, стигалара чубуш баланах шу лардеш, ца везарг луур Дала лардеш, хӀара вай тӀехь болуш болу бала а, сингаттам а вайна тӀера АллахӀ Дала дӀаайдеш а, ИбрахӀим-пайхамар гӀурба саннара Дала къобал сагӀа дойла шу, Дела реза хуьлийла шуна. ТӀаккха вай бухахь реквизиташ хир ю шуна, тӀаккха нагахь санна Ниццера, кхуза уллера бахархошна эцци Калинки чу дӀадала йиш хир ю шу, конверт хир ю шуна цигахь а, маьждиган аьлла цӀе тоьхчахьана, тӀаккха вай кхузахь а, хӀокху бухахь а, тӀаккха вай йина маьждиган йина конверт ю шуна. ТӀаккха реквизиташ хир ю шуна, банковский счёт и конверт хир ю шуна, тӀе ахча шен сразу банковский картаца йина тӀедилла йиш йолуш. Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.